Национ проекты фӕлгӕты сӕрмагонд программӕ «Хистӕр фӕлтӕр» нӕ республикӕйы куыд ӕххӕстгонд цӕуы, ууыл ныхас кодтой Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕмбырды. Уӕлӕмхасӕн ахуырад ӕмӕ йӕ фӕстӕ ног куысты бынаты ссарыны ахуыртӕ цӕуынц национ проект «Демография-йы» фӕлгӕты цы программӕ ӕххӕст кӕнынц, уый руаджы. Проекты сӕйраг хӕс ацӕргӕ адӕмы нымӕц 2030 азмӕ фӕфылдӕр кӕнын, цӕмӕй уӕрӕсейӕгтӕ рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ цӕрой 78 азы онг. Онлайн-ӕмбырды архайдтой Цӕгат Кавказы республикӕтӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады минӕвӕрттӕ. Программӕйы хъомысӕн дарддӕр дӕр арӕзт цӕудзӕн алыгъуызон мадзӕлттӕ. Развитие гериатрической службы в Российской Федерации и ряд мероприятий для граждан пожилого и старческого возраста. И в ходе сегодняшнего мероприятия мы обсуждаем те эти мероприятия, те целевые показатели, которые были достигнуты в 2019 году и текущее состояние реализации федерального проекта. Ӕмбырды архайдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ивгъуыд аз Цӕгат Ирыстон ӕппӕт нысангонд мадзӕлттӕ дӕр сӕххӕст кодта. Фидӕны нырма ис бирӕ куыст. Афтӕмӕй нӕ республикӕйы фӕзындзӕн гериатрикон центр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады бадзырдмӕ гӕсгӕ фӕзынд 65 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы рынчынтӕн бынӕтты фонд. Хистӕр кары адӕм дзӕбӕх кӕнынӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр ис. Продолжительность жизни была, то помимо того, что да, мы должны наблюдать, да, мы должны следить за нашими пациентами, но очень бы хотелось, чтобы эти пациенты все же нас находили своевременно. Для того, чтобы определить те заболевания, хронические формы заболевания, чтобы они были на диспансерном наблюдении. Очень важно, чтобы ту вакцинопрофилактику, которая положена для взрослого населения, старшего поколения имеется в виду, чтобы она была своевременно проведена, дабы не были какие-то осложнения и последствия, связанные с осенне-зимним периодом, подъемом заболеваемости.